don't want peace. E don sure o. Always. Dem say no food for lazy man. Lazy man don get food o. Hey, thunder fire devil. Who say lazy man no go chop? I even get the one go even chop after me. You stupid wife I marry. You come back now, carry. Dey insult me up and down. Hide, hide, hide! Hey! Hide go where? Hide na, you dey hear wetin I dey talk, hide! Eh? Hide na, I dey tell you to hide, you no wan gree hide. What I be hide again? You no go respect yourself. Make you hide. Hide for what na? I'm a criminal. Ah, hide na, just from women meeting dey come back na. Wetin happen for women meeting? Dem give people wey be widow, I come out come collect 250,000 naira. Na hide dem dey come na, I tell dem say you don die, hide. You go with the one meeting, go collect 250,000 naira. I don die. Are you a widow? Person wey no get money don die na. Oh, because I no get money, they say you go collect money for widow one. Oh, this is height of it. This is height of it. Poverty, you cannot do more than this. You have finished me. You have finished me. This woman, you, are you thinking at all? How will you go to widow to collect money? Am I dead? Look at me. I'm very healthy. Eh? What is wrong with you? Are you eating with your nyash? What is wrong with you? Hide, hide, hide. I no dey hide anything. Ah, dem dey come o. Come, they are knocking. Let's go, let's go. Hide, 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 hide. Na come. Na me get 250 o. Women leader, this one wey you come visit me. Just now now wey we close meeting, you just come. I hope all is well. I say make I come na. Make I come check. Make I know wetin I go tell Umuada. You know say I no dey when dem bury your husband. My husband wey die for blood pressure. Na today. Ah, neighbor, abi my husband no die? Madam, e don tey your husband die o. Abi man wey no get money, wetin you dey do? Fire, papa. I no get money. Ah, ah. You hear that voice from? Ah, na one man wey dey always dey shout for our next compound o. Na him dey talk that thing o. Okay o. Say make I come check you. Big Sam, make we dey go na. The husband don die. Make we dey go. Big Sam, make we dey go. Jesus! Okay, won't kill me. God have mercy upon us. Ah ah. No be your husband wey say don die be this? Eh, he just wake up now, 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 now. He just wake up now. Even person die, na so they dey eat am. Him just wake up. Like, just die. Shake na, shake what, sir? Big Sam, carry am dey come. Shake what? See, I no wan quarrel. Just enter here. And I respect yourself now. I no dey enter. Jesus! Jesus! You don't talk to me, I don't want to die.